Mba'éicha joaitépa hína che angirũkuéra peime porãmbántema. Ko'ápe ñañamindu'umi jeytávo Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ko Génesis 1:31 ajevalese Apocalipsis 11:18 añe'ẽ hag̃ua ñande ko téma ko'ág̃a. Ko yvytu potĩ, aire puro, péango iporã la ñane pulmónpe, la ñande retépe g̃uarã heta beneficio ogueru ñandéve, péro upéva jaipurukuaa va'erã. He'íngo péicha ko Génesis 1:31-pe ñande, Tupã oma'ẽ opa mba'e ojapo va'ekue rehe ha ojuhu iporãiterei, upéicha ahasa pe seis araha. Seis díape Ñandejára ojapopaite ko yvy ape ári oĩvagui, ha'e ojapo va'ekue la yvytu. Ha en el principio la yvytu ipotĩ asývagui, ko'ág̃a ja oĩmbáma contaminado la ñande yvytu, oĩ contaminado la ñande y, ñande yvy opaite mba'e. Pe pekádo oikérõ guare ko yvy ape ári he'i, pe el enemigo ombotavýrõ guare ñande túa ha ñande sy ypykuerakuépe, upe guive oñekontamina osẽma ko yvy ape ári ñu'atĩ. Upéi katu oñekontaminave la yvy pórke Abel ojuka chupe iñermáno Caín, ha upépe oñeñuhẽma tuguýpe yvy ha oñekontamina oho upéicha. Péro ñande ko árape ñañemoĩtase pe yvytu potĩ rehe. Ha Ñandejárape oñe'ẽ mba'e, Ñandejára ñe'ẽme ko he'i ñande pe Apocalipsis mba'épa ojehúta umi ombyaipa oho ko ñane naturaleza. He'i ñande Apocalipsis 1, 10, 11, 18 péicha. Og̃uahẽma hína pe ára, pe ára nde rehundi hag̃ua umi ombyaipáva ko nde yvy ne rembiapokue. Péva pe ára og̃uahẽma hína che angirũ. Péro ñandéko jarekóiti pe momento especial pe yvytu potĩ ikatúiti pe pyhareve temprano-ko ipotĩmiaite la yvytu. Ha upéva upe hora ñande hi'ãnte ñamoinge pe ñane tĩgua rupi mbarete porã ñambovu pe ñande ryge, pe ñane diafragma he'i chupe ñande py'a. Ha ñande ñamoingéva suficiente, aire péva ñamoingéramo suficiente la ñane pulmón-pe g̃uarã, péva oguerúta ñandéve ñane mente iclarovéta ñandéve. Mba'éicha ikatu jaipuru porãve pe yvytu? Ñañeha'ã va'erã ani jakétei pe koty ñembotypýpe. Cuanto más aireado la ñane ambiente ipositivove. Peẽngo peikuaa ñande jakéramo ko invierno-pe ro'y tiempo-pe pe estufa-pe oñamoĩ carbón encendido brasero umi ikatu hasta ñane ko'ẽ ñane onguéntepa ñande rupa yképe. Así que jaabri la ñane ventana, ñañeha'ã jarrespira aire puro, pero por sobre todo Ñandejára ñanderovasase ikatu hag̃uáicha ñande ñaneresãive. Upearã ha'e oproveepa ko'ã medios naturales. Así que jaabríke la ñane ventana ha jaabríke la ñane korasõ rokẽ avei ikatu hag̃uáicha upépe Jesús oavita omopotĩmbaite hag̃ua ñande retepýi lado ha okare iporãve hag̃ua la ñande rekove. Ñandejára tanderovasa che angirũ tehasa porãite ko ára.